ua tau ntau dua li koj ua tag ib txhis. Peb ntau tus tas maj maj, maj maj raug raug kawg kag, tab sis peb tsis thov Vajtswv, ces peb ua ntau npaum li cas los tsis tau. Tab sis txhua caug nplua ntawm Vajtswv lub xub ntiag 1 nas this has lug rau Vajtswv. Tus Tswv, kuv nyob ntawm koj lub xub ntiag, thov koj has lug rau kuv tag tag. Tswv Yexus, qha kuv, qha kuv ib lus ntawm Vajtswv txoj lus nuav. Vaj Ntsujplig tus dlawb huv paab kuv, has rau kuv. Koj 1 nas this xwb tab sis koj txuj kev xaav tuaj muab koj nqug, ua kawg kag lauj, tsaam no puab moog lauj, ua tsaam no tes tsheb coob coob lauj, tsuag tsuag lauj, yuav txug caij num lauj. Vajtswv, thov txeeb qhov ntawd rov qaab lug rua ntawm nuav, has lug rua kuv ib lus rua tsaav os. Los has tas yog koj yuav nyeem Vajtswv txoj lug 11 xyoos thoob ib lwm, mas tsev tub kub nyab puab tub dlha taag rua huv qaab tas kawg kag, nej tus tseem nyab sau yuav tuag, tog kuv nyeem ib kaab rua tsaav os. Txeeb npaum li ntawd na, ces koj tig leej num txhaj yuav tag, es koj lub neej yuav vam meej. Thov Vajtswv foom koob hmoov, mej yuav tas nyuaj ua luaj, tsis nyuaj, yog koj kam ua. Dhau li ntawd, Yausuas tshooj 1 nqe 3, Yausuas, lawv li kuv tau cog lug rua Mauxes lawm, yog koj mus tsuj txug qhov twg, kuv yuav muab thaaj chaw kws koj txhais ko taw tsuj rua koj. Vajtswv has txug lub teb chaws Kana-as, kws yuav kom Mauxes coj puab moog es Mauxes moog moog moog, Mauxes npau npau tawg, Mauxes laus laus, Mauxes tuag lawm, muab cob rua Yausuas. Yausuas, koj mus tsuj txug qhov twg mas kuv muab thaaj chaw kws koj tsuj rua koj na. Vajtswv has txug teb chaws Kana-as, tab sis cov tub cov ntxhais, cov nam txiv txwj nkawm kws tseem hluas nyob dib ua neej, yog kev kws hom phaj, Thaib has tas vaj phees, Amelikas has tas vision. Koj xaav has tas kuv yuav ua Vajtswv tug me nyuam moog txug qhov twg? Kuv xaav kom kuv paub Vajtswv moog txug qhov twg? Kuv xaav kom kuv tau Vajtswv koob hmoov moog txug qhov twg? Txhob yog xaav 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 es tsis vaj phees na, tsis sau ca tsis teem ca. Teem ca has tas xyoo nuav, tam sim nuav moog txug rua lwm xyoo lub caij nuav mas kom kuv nyeem thoob phau Vaj Lug Kub ib lwm, kom kuv chim ncu tau 100 nqai Vaj Lug Kub, lossis yog kom kuv tau has coj peb tug lug ntseeg Vajtswv, lossis yog kuv tau ua zoo ib yaam dab tsi rua tej tug xwb fwb tej tug tuab neeg txom tau kev, los yog kuv ua ib sab ua tug kws raug kev txom nyem es ca Vajtswv tshwm sim rua kuv lub neej. Tej yaam li nuav yog hom phaj kws koj tsuj txug qhov twg Vajtswv yuav muab rua koj. Dhau li ntawd, Yausuas tshooj 1 nqe 5, Yausuas, tam neej nuav kws koj tseem ua neej nyob, yuav tsis muaj leej twg tawm tsam yeej koj. Kuv yuav nrug nraim koj ib yaam li kuv nrug Mauxes, kuv yuav nrug nraim koj tsis tso koj tseg. Amees. Vajtswv taab tom has rua peb suav dlawg, hnub twg Vajtswv txuj lug lug txug peb hnub ntawd kom peb ntseeg has tas thaum nwg has li caag rua Yausuas hab Mauxes puab mas hnub no mas has rua kuv ntaag no. Vajtswv txuj lug caj sab quas kais nyob daj txhab quas puas txhis na. Henplais tshooj 13 nqe 8 tas Yexus Khetos yaav taag zoo li caag, hnub no nwg zoo li ntawd, yaav tom ntej nwg zoo li ntawd. Mej cov hluas zoo sab kawg, mej taab tom hnov Vajtswv lub suav. Tej tug mej tsis paub, tej tug mej paub, tab sis ib, ua tuab zoo noog, ob, yog koj noog koj tsis paub. Kuv txaus sab kawg li kws mej hu rua kws xwb txawj taab has tas tuaj coj peb noj Yexus rooj mov. Es taag nlig nuav tug coj has tas peb thov caw kws xwb txawj taab sawv lug thov Vajtswv rua peb kev pe Vajtswv. Cov hluas, kev kws fwm Vajtswv tes fwm cov xib fwb kws coj noj coj ua, fwm mej cov thawj coj kws coj mej. Peb laug lawm tag. Xib Pov Lauj has rua Timutes has tas, txawm luag khi tau kuv lawm los xij, tsis muaj leej twg khi tau Vajtswv txuj lug. 2 Timutes tshooj 2 nqe 9 has tas, Pov Lauj mas yog nwg ua Vajtswv dlej num puab muab nwg nte khi, tab sis peb cov laug nuav Peb tseem tsis raug khi los txuj kev laug khi peb lawm. Peb laug zuj zus peb yuav tuag tag. Vajtswv tsis tuag, Vajtswv tes liaj num tseem nyob mus ntxiv. Ncu ntsoov, thaum Vajtswv hu Xamuyees, Xamuyees tsis paub. Xamuyees nyuam muaj 8 xyoo 9 xyoo xwb mus nrog Elis nyob. Lub sij hawm ntawd cov Yixalayees ua txog ua txhum luj heev, Elis ob tug tub tsis noog Vajtswv lus, tsis ntshai Vajtswv, ntshaw noj ntshaw haus xwb. Vajtswv chim heev. Vajtswv yuav rau txim rau Elis ob tug tub hab cov Yixalayees. Vajtswv yuav tua Elis ob tug tub hab Elis puab. Tab sis Elis yog Vajtswv ib tug tub khav. Xamuyees mus nrug Elis nyob. Vajtswv hu, ces Xamuyees tsis paub ces Xamuyees sawv dlha mus rau ntawm Elis, koj hu kuv los? Tsis yog, zag ib zag ob zag peb. Elis paub has tas yog Vajtswv hu lawm lauj. Elis qha tas, me tub, rov mus pw, yog koj hnov tes koj teb li nuav, tus Tswv koj tug qhev taab tom noog es ca le has. Xamuyees mus pw tes hnov lub suab tes Xamuyees teb tas, tus Tswv koj tug qhev taab tom